الله أكبر، الله أكبر. Аллах Субханаху уа Тагъала, дейди, айыргъан этгенди эр кишиле бла тиширыуланы араларын. Эм да эр кишилеге Аллах Субханаху уа Тагъала башчылыкъ бергенди. Аллах Субханаху уа Тагъала эр кишилени тиширыуладан башха оруннга салгъанды. Аллах Субханаху уа Тагъала: «الرجال قوامون على النساء», — дейди. Эр кишиле башдыла тиширыулагъа, дейди. Амма тиширыулагъа баш болалмагъан ол эр киши тюлдю. Тиширыу ол къарыусуз жанды. Бизге кюрешедиле Европадан, Западдан, андан, мундан быстырып, бизге тыгъып кюрешедиле, эр киши бла тиширыу бирчадыла. Аланы хакълары бирчады, дейди. Къалайдан болады тиширыу бла эр киши бирча? Тюлдю эр киши бла тиширыу бирча, Аллах Субханаху уа Тагъала айыргъан этген. Тиширыугъа тиширыуну хакъын берген, эр кишиге эр кишини хакъын берген этгенди Аллах Субханаху уа Тагъала. Эм да хар бирибиз кесибизни юйюбюзде башчыбыз. И хар бирибиз юйюбюзню аллында, юйдегибизни аллында башчыбыз. Биз анга сорулмай къаллыкъ тюлбюз Аллахны аллында къыямат кюн. Жууап тутмай къоярыкъ тюлбюз биз ол бизге берген аманатха. Биз ангылайбыз ол аманатны, ол борчну, ол аманат, ол борч, ол юйдегибизге, ахлубузгъа, тиширыуубузгъа кийиндиргенди, ашатханды, аны эркелетгенди, ойнатханды, аны морегъа, тенгизге элтгенди, аны Архызгъа, Домбайда элтип кёзюн ачдыргъанды деп алай ангылайбыз. Ол жумушубузну бир да аламат тындырабыз биз бюгюнлюкде. Динине байларгъа керекди эр киши юйюнде тиширыуларын. Тюзлюкде, хакълыкъда ёсдюрюрге керекди. Сабийди, тиширыуду деп къарамайын, Къуран окъургъа юйренирге керекди ол тиширыу. Файгъамбарны хадислеринден билирге керекди. Файгъамбарны сирасындан билирге керекди. Файгъамбарны юй бийчелерини сирасын билирге керекди ол тиширыу. Нек? Кеси тапхан сабийлерине ол затны юйретирча. А бюгюнлюкде не затха юйретсинле бизни тиширыуларыбыз сабийлерибизни? Не затха? Боялыргъа? Интернетде, соцсетледе олтурургъа? Не затха юйретирикле? Жокъду юйретир затлары, къарнашларым. Жокъду. Уаллахи, кёбюгюз билмейсиз бизни халыбыз не болуп тургъанын. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз боллукъду эр кишилени юсюнден. Эр кишиле бла эр киши маталлыланы юсюнден боллукъду. Аллах Субханаху уа Тагъала айтханды бизге Къуранда: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم», — дейди. Аллах Субханаху уа Тагъала, дейди, айыргъан этгенди эр кишиле бла тиширыуланы араларын. Эм да эр кишилеге Аллах Субханаху уа Тагъала башчылыкъ бергенди. Аллах Субханаху уа Тагъала эр кишилени тиширыуладан башха оруннга салгъанды. Мийик оруннга салгъанды, сый бергенди. Нек? Эр киши эр киши болургъа керекди. Эр кишини акъылы да, эси да бир тюрлюдю. Эр кишини бегимлиги да бир тюрлюдю. Сора андан сора айтады: «وبما أنفقوا من أموالهم», — дейди. Андан сора эр киши рысхысы бла тиширыулагъа къараргъа керекди. Юйюне, юйдегисине къараргъа керекди. Рысхыны жыйып, юйюне, юйдегисине къараргъа керекди. Эй Аллахны къуллары, муслиманла, муъминле, Аллахны шериаты бизге ол чекледиле. Ол чеклеге биз сыйыныргъа керекбиз. Аллах Субханаху уа Тагъала: «الرجال قوامون على النساء», — дейди. Эр кишиле башдыла тиширыулагъа, дейди. Амма тиширыулагъа баш болалмагъан ол эр киши тюлдю. Ол эр киши тюлдю. Тиширыугъуна баш болалмагъан, юйдегисине башчылыкъ эталмагъан ол эр киши тюлдю, ол эр киши маталлыды. Аллах Субханаху уа Тагъала хар затны айыргъан этгенди. Эй Аллахны къулу, Аллах сеннге сый берген эсе, орнунгу кётюрген эсе, ол Аллах берген сыйны, ол аманатны алыргъа керекди, кётюрюрге керекди. Аны эссиз этерге керек тюлдю, сыйсыз этерге керек тюлдю. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа салламдан келеди, Абдуллах ибн Умар радияллаху анхума айтханды, Файгъамбардан саллаллаху алейхи уа салламдан мен эшитгенме, дейди: «كلكم راع». Хар барыгъыз да, дейди, сюрюучюсюз, дейди. Хар барыгъыз да сюрюучюсюз, дейди. Хар барыгъыз да аманатлысыз, ай, ответственныйсыз сизни аллыгъызда сюрюуюгюзде, дейди. Былайда къойчуланы юсюнден бармайды, къарнашларым. Былайда адамланы юсюнден барады. И былайда кёбюсюне эр кишилени юсюнден барады. Хар эр кишини юйюнде болсун, элинде болсун, къралында болсун, аны къолунда, аллында адамлары барды. Аны къолуна аманатха тюшген адамлары барды. И хар эр киши ол аманатны тындырыргъа керекди. Хар биригиз сюрюучюсюз, дейди. Хар биригиз да ответственныйсыз, аманатлысыз аллыгъызда болгъан сюрюуюгюзге, дейди. Бир ишексиз, къралны башчысы, ол хар бирибизге аманатлыды. Хар бирибизге аманатлыды. Бизни бирибиз джолубуз аман болуп, джолубузда чунгур болуп, ол чунгургъа машинабызны чархын ийип, машинабызны чархы атылса, уаллахи, ол кърал башчы анга джууап тутмай къоярыкъ тюлдю. Хар адам элинде башчыды. Бир адам бир адамны хакъына кирген эсе, бир адам терслик этген эсе, ол адам, ол башчы элини аманатын бойнуна алгъан эсе, ол эл анга сорулмай къаллыкъ тюлдю къыямат кюн. Эм да хар бирибиз кесибизни юйюбюзде башчыбыз. И хар бирибиз юйюбюзню аллында, юйдегибизни аллында башчыбыз. Биз анга сорулмай къаллыкъ тюлбюз Аллахны аллында къыямат кюн. Джууап тутмай къоярыкъ тюлбюз биз ол бизге берген аманатха. Эй Аллахны къуллары, муслиманла, муъминле! Хоу, биз соруулу боллукъбуз юйюбюзге, юйдегибизге, бир ишексиз. Биз кимге соруллукъбуз эм биринчи? Кёбюсюне келген, ол кимди? Ол сени тиширыуунгду. Ол сени тиширыуунгду. Ол сени юйдегингди, сабийлерингдиле, балаларынгдыла, эр киши бала болсун, тиширыу бала болсун. Бир ишексиз, сени къолунгда ананг, эгечинг, ананг эгечи бар эсе, сени юйюнгде, сен алагъа да джууаплыса. Сени эгечинг юйюнгден эрге чыгъып, бир джанына чыкъгъан эсе, аны аманаты, аны борчу, ол анга юйдегиленнген эр кишиге кёчеди. Хар эр кишини аманаты барды, борчу барды. Биз ангылайбыз ол аманатны, ол борчну, ол аманат, ол борч, ол юйдегибизге, ахлубузгъа, тиширыуубузгъа кийиндиргенди, ашатханды, аны эркелетгенди, ойнатханды, аны морегъа, тенгизге элтгенди, аны Архызгъа, Домбайда элтип кёзюн ачдыргъанды деп алай ангылайбыз. Ол джумушубузну бир да аламат тындырабыз биз бюгюнлюкде. Артыгъы бла тындырабыз бюгюнлюкде ол джумушларыбызны. Алай Аллах субханаху уа тагъала «Ар-риджалю къауамуна алан-ниса» деген сагъатда, башчыдыла тиширыула деген сагъатда, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам: «Эр кишиле, хар биригиз аманатлысыз тиширыугъузгъа, ахлугъузгъа» деген сагъатда, ол магъана келмейди. Ол магъана келмейди, къарнашларым, муслиманла, муъминле. Келеди не зат магъана? Динлерине къараргъа керекди. Динлерине аманатбыз биз. Адетлерине, намысларына аманатбыз биз. Ала бизни къолубуздадыла, аманатыбыздадыла. Биз ол затлар ючюн сорулгъан этерикбиз. Биз, субханаллах, кечелерибизни ётдюребиз. Сатыуда болсун, ишде болсун, вахтада болсун, шахтёр боламыса, ишлейбиз. Иншааллах, кёбюбюз. Рысхы келтирирге кюрешебиз, ашатабыз, ичиребиз, эркелетебиз, ойнатабыз. Ол затлары джарсымайдыла. Алай а динлери, адеплери, намыслары бюгюнлюкде джарсыгъан этеди юйдегилерибизни. Адеплери, намыслары джарсыгъан этеди бюгюнлюкде тиширыуларыбызны. Эй Аллахны къуллары, не богъанды сизге? Не богъанды бизге? Адам аджирин джылкъыгъа къошса, джылкъыны джыймайды бир джерге. Байталланы бир джерге джыймайды деп, аджирин айырып, башха аджир къошады. А эр кишиле тиширыуларын орамгъа ийип, къайсы къайда богъанын айланмаса, ол анга бюгюнлюкде айыпха саналмайды. Эй Аллахны къуллары, тюненеми, бирсикюнмю орамда, элде бир тиширыугъа кёзюм илинеди. Неге илинеди? Аллай затны кюн сайын кёрюп турмайса. Бир ачы омакъ цвети богъан машинадан тюшеди тиширыу. Кеси да андан да ачы кийим, андан да омакъ кийинип тюшеди. Сора ол тиширыуну кёргеними эслеп, къайдам, оруслу турист джыйылгъан, басыннган деген халда неме этсек, огъай, керам, ол оруслу да тюлдю, турист да тюлдю. Аты да ма былайды, тукъуму да ма былайды, ма муну къызыды деп, къарачай кишини атын айтадыла. Кеси да къарт анады, дейди. Кеси да къарт анады, дейди. Ай, бабушкады, дейди. Ай, сабий тапханды. Ай, аны сабийи сабий табып турады, дейди. Ол тиширыуну, уаллахи, адам, намысы богъан адам кёзюн кётюрюп, юсюне къарарча тюл эди. Аллай къымыжалыкъда, аллай бошланнганлыкъда айланады бюгюнлюкде бизни орамыбызда, бир къарачай, бир муслиман ата болгъан тиширыу. Андан туугъан сабийле, ол тиширыуну туудукълары не айтырыкъдыла? Бизни ата-бабабызны адети алайды. Къарнын, кёкюрегин ачып айлана эди бизни къарт анабыз. Бизге уа не айып депми сёлеширикле? Адебибиз, намысыбыз бу эди бизни депми сёлеширикле? Къаллай болургъа керекди? Ол тиширыуну къызы не зат сабий ёсдюрюрге керекди? Ол тиширыуну туудугъу не зат сабий ёсдюрюрге керекди бизге? Къаллай келинле боллукъла ала, къаллай къарнашла боллукъла, къаллай эгечле боллукъла бизге? Къаллай тёлю ёсерикди бизге аллайладан? Ол тиширыу алай болсун. Аны атасы къайдады? Аны атасы бюгюнлюкде сауду. Аны атасыны атын айтсам, межгитде кёбюбюз таныгъан этерикбиз аны. Ол сёлешсе, миллетни аузуна къаратып сёлешеди. Алай а ол дайюсду. Алай а ол ревности болмагъан эр кишиди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, юч къауум адам джандетге кирлик тюлдю деген, аланы ичинде дайюсду, ревности болмагъан. Тиширыу джалангач болуп эшикге чыгъып, эр кишилени кёзлерин юсюне къаратхан сагъатда, ол эр кишини джюрегинде ревности болмагъан эр кишиди ол. Къайчандан бери болгъанды ол зат, субханаллах? Къачандан бери башланнган бизге бу адет, къайдан келгенди? Къартларыбыздан болгъанды. Къарт аналарыбызмы айланнгандыла алай? Уаллахи, биз къарт аналарыбызны юйню ичинде болмаса, чач тарагъанын кёрмегенбиз. Чачын кёрмегенбиз биз, уаллахи, кёрмегенбиз. Сабий болуп, къарт аналарыбызны эшите эдик. Аллай-быллай къыйынлыкъ келлик, табанын джылтыратып чыкъгъанды орамгъа деп, джаш тёлюге урушхан. Табанын джылтыратып, аягъына носки киймей чыкъгъанына, аны ауур кёрюп уруша элле. Ол затны барыбыз да кёргенбиз. Барыбыз да эшитгенбиз. А бюгюнлюкде не болгъанды? Ол бизни ёмюрюбюзде 20 джыл, 30 джыл ётгенди андан. Тамбла не зат сакъларгъа керекбиз биз? Тамбла не болургъа керекди бизни уятыр ючюннге? Къалай болургъа керекди хал? Эй Аллахны къуллары, муслиманла, муъминле, ашларына, сууларына заманыбызны, къыйыныбызны салыргъа керек тюлбюз биз ахлубузгъа, юйдегибизге. Бизни къарт аналарыбыз нартюх гырджын бла айран ашап джашагъанла. Алай а не чачлары ачылмагъанды аланы, не табанлары ачылмагъанды аланы. 8, 6, 7 джылларындан намазларын къоймай, оразаларын къоймай, къыйын заманда алай джашап ётдюргендиле ала. Аладыла бизге юлгю бюгюнлюкде. Бизни балаларыбыз къарт аналарына къараргъа керекди юлгюге. Андан да биринчи, бир ишексиз, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны, Аллахны разылыгъы болсун алагъа, юй бийчелерине къараргъа керекди. Аланы адеплерине, намысларына. А бюгюнлюкде ала къарайдыла бу Европаны эм хылымлы, эм сыйсыз, эм учуз адамларына. Джырлап чыгъып, къымыжалыкъгъа, эшикге, орамгъа чыгъып, адамланы къууандыргъан, развлекать этген бирлени кеслерине юлгю этип алгъандыла. Ол затланы ала кеслерине тыйыншлыгъа санайдыла бюгюнлюкде. Кимле? Сени, мени къызыбыздыла ала. Сени, мени эгечибиздиле ала. Сени, мени анабыздыла ала. Башха адамла тюлдюле. Не кёкден тюшмегенле, не джерден чыкъмагъандыла ол тиширыула бюгюнлюкде. Адеплерин, намысларын тас этген тиширыула. Аланы юйлеринде эр кишилери джокъду. Аланы юйлеринде эр кишилери джокъду. Билигиз, ким тиширыу излей эсе, ким салих тиширыу излей эсе, салих тиширыу салих эр кишини юйюнде болады. Эр киши маталлыны юйюнде салих тиширыу болмайды. Эр киши эр киши болмаса, тиширыу тиширыу болмайды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам не айтхан? Эр кишиледен толулукъгъа джетген кёп болгъандыла деген. Ай, адамгъа тыйыншлы толулукъ, эр кишиледе ол толулукъгъа джетген кёп болгъандыла дейди. Тиширыуладан а уа тёрт болгъандыла дейди. Асия, Фиргъаунну юй бийчеси, Мариям, Исаны анасы, Аллахны разылыгъы барына алагъа болсун. Ким? Хадиджа, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчеси. Фатима, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны къызы. Аладыла юлгю. Аладыла юлгю бизге, бизни тиширыуларыбызгъа. Алай айтыргъа излегеним, тиширыу ол къарыусуз джанды. Бизге кюрешедиле Европадан, Западдан, андан, мундан быстырып, бизге тыгъып кюрешедиле, эр киши бла тиширыу бирчадыла. Аланы хакълары бирчады, дейди. Къалайдан болады тиширыу бла эр киши бирча? Тюлдю эр киши бла тиширыу бирча, Аллах субханаху ва тагъала айыргъан этген. Тиширыугъа тиширыуну хакъын берген, эр кишиге эр кишини хакъын берген этгенди Аллах субханаху ва тагъала. Аллах субханаху ва тагъала айтхан этген: «وقرن في بيوتكن». Аланы тиширыуларыбызны турургъа керекли, бегирге керекли джерлери ала юйлеридиле. Орамла тюлдюле. Орамла тюлдюле. Ала юйлерине сыйыныргъа керекдиле. Сабийлерин асыраргъа, ёсдюрюрге керекдиле. Къарасакъ, кёп алимни, ислам динни алимлерини сираларына къарасакъ, кёбюсюню аналары ашхы ана болгъан эди. Ёксюз ёсген эди, алай а анасы ашхы эди да, сабийин билимге берген эди да, алим этген эди. Ислам динни аллына сюелген бир адам болгъан эди деп, алай келеди. Ана, ана, ананы сайларгъа керекди. Ананы сайлап алыргъа керекди. Сабийни хакъы олду. Атасы ананы сайлап алгъаны. Санына, чырайына къарап тюл, динине, адебине, намысына къарап. Сора ол ананы тюзетирге керекди, келишдирирге керекди. Динине байларгъа керекди эр киши юйюнде тиширыуларын. Тюзлюкде, хакълыкъда ёсдюрюрге керекди. Сабийди, тиширыуду деп къарамайын, Къуран окъургъа юйренирге керекди ол тиширыу. Файгъамбарны хадислеринден билирге керекди. Файгъамбарны сирасындан билирге керекди. Файгъамбарны юй бийчелерини сирасын билирге керекди ол тиширыу. Нек? Кеси тапхан сабийлерине ол затны юйретирча. А бюгюнлюкде не затха юйретсинле бизни тиширыуларыбыз сабийлерибизни? Не затха? Боялыргъа? Интернетде, соцсетледе олтурургъа? Не затха юйретирикле? Джокъду юйретир затлары, къарнашларым. Джокъду. Уаллахи, кёбюгюз билмейсиз бизни халыбыз не болуп тургъанын. Адамла аллай соруулары бла, аллай тарыгъыулары бла, аллай джылаулары бла келелле бюгюнлюкде. Адамны эсине келмезча затла бла келелле бюгюнлюкде. Эр кишилерибиз аладан иги тюлдю, алай а тиширыула, тиширыула, ала аналалла, ала эгечледиле. Къарт анабыз алай айта эди: тиширыу мыяла аякъ кибикди. Бир кере тюшюп сынса, ол джукъгъа джараусуз болады, кишиге да керекли болмайды, дей эди. Эр киши къанджал табакъды, дей эди. Сынса, бюгюлсе да, итге аш салыргъа да джарайды хотя бы, дей эди. А тиширыу сабий алай тюлдю. Ол сынса, джукъгъа да джарамай, кишиге да керек болмайды деп алай юйрете элле. А бусагъатдагъыларыбыз неге юйретсинле бизни сабийлерибизни? Эм уллу терслик эр кишиледеди. Тиширыуларыбызны динге байларгъа керекди. Балаларыбызны динге байларгъа керекди. Къураннга, хадисге юйретирге керекди. Джай заманда, ма бусагъатда, рахатлыкъда, тынчлыкъда сабийлерибизни межгитлеге нек элтмейбиз? Нек юйретмейбиз, нек джюрютмейбиз? Тиширыуланы кеслерини башына къоюп нек олтургъанбыз? Ала кеслери кеслерине джёнгерле табадыла, ушакъ этедиле. Юйдегиле айырылыргъа джетип, дауур этип келселе, къарасанг, тиширыуну подругасы эки кереге чыгъып айырылгъан, юч сабийи болгъан, эри ёлген, насыплы болуп, эри бла джашагъан, сабийлерин асырагъан тапмайса аланы ичинде. Сора аланы ичинде бир эри бла джашагъан, эрине бойсунургъа излеген бир болса, бары да джыйылып, анга оноу этип, эринден айыргъынчынга дери къоймайла ол тиширыуну. Бюгюнлюкде бизге, тиширыуларыбызгъа оноу этгенле аллайла болуп къалгъандыла. Нек? Эр кишиле оноу этмейле, потому что. Эр кишиле эр кишиликлерин этмейле, потому что. Юй бийчеси ким бла ушакъ этгенин, телефонда кими болгъанына къарамайдыла. Интернетде, ватсапда, телеграмда, одноклассникледе аны бла ушакъ эт, муну бла ушакъ этеди тиширыуу. Бюгюнлюкде, къарнашларым, къыз сабийлени анасындан туугъанча къымыжа картлары интернетде джюрюйдю. Эр кишилени къолунда. Къайдан чыкъгъанды ол анга? Аны бла къалмайын, эрге чыгъып, тиширыуну юйюнде джашагъан тиширыуланы барды аллай картлары. Айырылгъан тиширыуланы барды аллай картлары. Сюйсе кеси этип ийсин, сюйсе айтадыла, Аллаху аълам. Сагъатда интернетге салсанг, адамны кийимин алып къымыжа чыгъарады дейди. Билмейме, мен аллай затны танымайма. Алай а, кийими болгъан картыда не айланыргъа керекди бир эр кишини телефонунда, эр кишини компьютеринде неге айланыргъа керекди? Сени, мени юй бийчебизни, эгечибизни, къызыбызны карты кимни эсе къолунда неге айланыргъа керекди? А неге айланады? Ол интернетде кесин анда да картха тюшюрюп, мында да картха тюшюрюп, страница ачып, блогер болуп, аллай болуп, быллай болуп, уяннганындан, ашагъанындан, джукълагъаннга дери миллетге джайып, кёргюзтюп, билдирип турады къалай джашау этгенин. Сора алай болса, карты да, хапары да, видеосу да миллетге тюшмей къалай этсин. Алай болса, адамлагъа, джашауларына зарлыкъ келиб, кёз тийиб, юйдегиле чачылмай къалай этсин. Андан озуб, тиширыула джоюлгъан этедиле. Нек джоюладыла? Интернетде алагъа итле табыладыла, калак итле табыладыла. Аланы тиширыулагъа ариу айтыб, эшитирге излеген сёзлерин эшитиб, юйлеринде терлерин сюртмеген эр кишилерин эрши кёргюзтюб, алагъа керекли внимание бермегеннге санатыб, кеслерине айландырыб, бузгъан этедиле юйдегилени. Аллынга келе тиширыу: «Мен джашаялмайма муну бла. Бу меннге алай этмейд, былай этмейд, къарамайды, алай этмейд, былай этмейд», — дейд. Разводун тапханлайына къарасанг, кесек замандан хап-хазыр болуб турады эрге чыгъар адамы. Ол сеннге келген сагъатда, айырылыргъа ниети бла келген сагъатда, аны уже эри хазыр болуб турады, сакълаб эшик артында. Эй Аллахны къуллары, ол бюгюнлюкде бизни сабийлерибиз бла, бизни къызларыбыз бла болады. А насыб табамылла дейсиз ала, огъай, табмайла, 2 айдан да къайтыб келеди ол тиширыу. Бу эрге чыкъгъаным хакъымы бермейди, дейди. Къарамайды, дейди. Да меннге не дейсе? Атанга айт, къарнашынга айт десенг, а къарнашым билмейди мен эрге чыкъгъанымы. Атам разы болмай тургъанлайына чыкъгъанма. Атам разы тюйюл эди мен эрге чыкъгъаныма. Энди атама баралмайма, дейди. Атанг разы тюйюл эсе, эрге не чыкъгъанса? Ол зат барды бизде бюгюнлюкде. Ол зат джайылыб турады бизде бюгюнлюкде. Нек? Эр кишилени джумушакълыкълары амалтын. Юйлерине, юйдегилерине къарамагъан амалтын. Ким къайда болгъанын, ким бошагъан этгенине къаралмагъан амалтын. Ол зат джайылыб турады бизни юйде. Эй Аллахны къуллары, кёребиз биз. Бу ахыр заманда кёрдюк да, каникулла, экзаменле, миллет, атала, анала кечеле бла джукъламайын, балаларын, сабийлерин экзаменнге хазырлаб, ачхала джоюб, къыйынла салыб, школну бошатдыла. Андан ары уа не боллукъду? Андан ары да къайры болса да бир иги джерге салсакъ, джашауу иги болса деб кюрешедиле, къыйынларын салыб. А хакъ керти боллукъ экзаменнге нек хазырламайбыз биз кесибизни да, юйдегибизни да? Бир ишек болмагъан экзаменнге, хар адам тутуллукъ экзаменнге, Аллахны аллына сюелиб, не учитель, не директор болушалмазлыкъ экзамен келлигин биле тургъанлайыбызгъа, биз ол кюнюне нек хазыр этмейбиз биз балабызны? Ол кюнюбюзге биз кесибиз нек хазыр болмайбыз? Эй Аллахны къуллары! Не болгъан бизге, не джукъу басхан бизни, не къыйынлыкъ келген бизге? Нек атханбыз биз Аллах бизге берген сыйны, кесибизникин да, тиширыуларыбызныкъын да, балаларыбызныкъын да орамгъа атыб, халкъны аллына, кёзюне нек тюртгенбиз? Къачан боллукъду мунга тохтау, ахыр? Бу зат къызыугъа кирсе, муну тыялгъан бир да къыйын боллукъду, къарнашларым. Бу затны эшитген сагъатда ол хоншуму хапарыды, ол аны хапарыды, менде уа былай тюлдю деб сагъыш этмегиз. Аллах бла сакъланайыкъ, юйдегиге къыйынлыкъ келсе, юйде ата бла ана эм ахыр халда билелле аны. Хоншу да, тийре да, джууукъ да, орам да, бары да билиб, бары да билгенден сора эм ахыр халда хапарны ачысы ата бла анагъа джетеди. Бошалгъандан сора болгъан затда. Къызны айланнганы да, джашны наркоман болгъаны да, атасы ким болгъанын билмеген туудугъу болгъаны да, бары болгъандан сора белгили болады. Алай а заманында, хар зат заманында, сюймеклик алай болмайды, къарнашларым. Эркелетиб, не сюйгенин къолуна бериб, къалай сюйсе алай атланмакълыкъ, ол тюлдю сюймеклик. Сюймеклик не затды? Файгъамбар бизге кёргюзтген этген, юлгю берген этгенди. Сюймекликни да, эм да воспитанияны да къалай болургъа керек болгъанын. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны юй бийчелери къаргъалагъа ошай эдиле, дейди. Къаргъа, къара къаргъаны билемисиз? Къара къаргъа олтурса бутакъгъа, ол ма былай джыйылыб олтурады. Не къанаты ачылмайды, не джугъу ачылмайды, не джугъу кёрюнмейди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны тиширыулары алай эдиле, дейди, юслерин джабханлары. Андан башланады. Уятдан башланады. Школдан башланады, садикден башланады. Эр киши сабийни къатында сабийликден тешинирге юренсе къыз сабий, сен аны уллу болса, анга айыбды деб ангылаталлыкъ тюлсе. Эр кишиге спортзалгъа баргъа мадар джокъду. Эр кишиге бассейнге баргъа мадар джокъду. Нек? Эр кишилени кюнлеринде да ары къыз сабийле джюрюген ючюннге. Эй Аллахны къулу, сен адаммыса? Сен кимсе? Мал да этмейди алай. Къыз сабийинги ёсдюрюп, 14, 15 джылгъа дери анга ич кийим да кийдирип, эр киши сабийлени ичине тюртмеклик. Ол сабий артда неден уялыргъа керекди? Не затдан уяллыкъды? Эр кишилени кёрюп турса, эр кишилеге кесин кёргюзтюп турса, не зат тыярыкъды аны артда, аны эр киши бла ошакъ этгенден да, эр киши бла джууукъ болгъандан да? Не тыярыкъды? Джукъ да тыярыкъ тюлдю. Айтама, энтда айтама, бизге юлгюдю Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны къызлары бла юй бийчелери. Кёп айтама аны, энтда юлгюге келтиреме Аиша радияллаху анха. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам асыралгъанды аны юйюнде, комнатасында. Аны ызы бла асыралгъанды Абу Бакр радияллаху анху, Аишаны атасы, алайда. Ючюнчю асыралгъанды алайда Умар радияллаху анху. Умар келечи ийип тилеген этген, мени да эки джёнгерими къатында асыраргъа бир эркинлик берсин Аиша деп. Омарны асыралгъандан сора Аиша айтханды: Омар келгинчинге дери мен рахат эм, кийимими да, хар неми да джюрютгеним рахатлыкъда эм, дейди. Ол асыралгъан джерге, ол комнатагъа кире, чыгъа тура эм, дейди. Сюйгенимча, рахат халда. Омар асыралгъандан сора, дейди, алайгъа бир кере юсюмю, кийимими, хиджабымы бегитмегенлей кирмегенме алайгъа. Омардан уялгъанлай, дейди. Омардан уялгъандан, дейди. Джерни тюбюнде Омардан уялгъандан, дейди. А бюгюнлюкде бизде джерни башында джюрюп айланнган сау миллет уялталмайды бизни тиширыуларыбызны. А ол сабийликден болургъа керекди. Сабийликден болургъа керекди. Садикден болургъа керекди, школдан болургъа керекди. 25 джыл болгъандан сора этмеклик, ол кечди. Бир сабий, дейди, имамгъа алып келген эди, дейди, сабийин, къолунда сют ичген сабийни. Имам, бу сабийни воспитаниясы бла къачан кюрешип башлайым дегенде, кечиккен этгенсе деп алай айтхан эди, дейди. Къарнынга заманда кюреширге эдинг, кечиккен этгенсе деп алай айтхан эди, дейди. Ашхы анала, къарнында Аллах сабий бергенин билсе, дейди, ала Къуран окъуучула бола элле, дейди. Айырып кёп. Нек? Ол сабий къарнында тургъан сагъатда Къураннга тынгылап, алай ёссюн деп, дейди. Туугъандан сора да, дейди, кёп окъуй элле Къуранны, дейди. Ол сабий джукълагъан сагъатда да, уяннган сагъатда да къулагъына эм биринчи сёзле Аллахны сёзлери болур элле деп. Алай ёсдюрюрге керекди сабийлени. Бизге, умметибизге керек эселе анала. Башха тюрлю боллукъ тюлдю, къарнашларым. Башха тюрлю боллукъ тюлдю. Кёп затны ётдюргенбиз, упустить этгенбиз, уяныргъа керекди бюгюнлюкде. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Къысха халда, къарнашларым, бу къыз сабийлерибизни, тиширыуларыбызны юсюнден болсун. Эр киши сабийлерибиз, эр кишилерибиз андан иги деп сагъыш эте эсегиз, огъай, эр кишилерибиз халда андан иги тюлдю. Эр кишилерибиз эсе, кёп эр кишиле юйде олтуруп, юйден эшикге чыкъмайын, джукъгъа джарамайын, хайыр келтирмейин, ол Аллах Субханаху уа Тагъала айтхан аятха кирмейин, не башчылыкъ эталмайды, не юйюне, юйдегисине рысхы келтирип, сабийини аузуна гырджын къапдыралмайды. Хар адам бирча тюлдю, кимни саулугъу бар, кимни саулугъу джокъду. Хар адамны рысхысын Аллах Субханаху уа Тагъала джазгъан этгенди. Алай а себеп этмеклик бар. Себеп этмеклик бар, кюрешмеклик барды, мен эр кишиме деп кесин башын тутхан барды. Тиширыуну зарплатасы бла детскийлени, кърал берген ачхагъа джашап, анга разы болуп, диванны джыртып тургъан да тюлдю эр кишилик. Сен юйюнге джоюм эталмай эсенг, сени юйюнгде эр киши сыйынг джокъду. Сюемисе сен аны, сюймеймисе. Излеймисе сен аны, излемеймисе. Сен юйюнгден чыгъып кетип, дыгалас этип, эки кюнде бир гырджын алып келалай эсенг да, сен эр кишисе. Алай болмайын, гырджынынгы да, тютюнюнгю да сеннге къатынынг алып келе эсе базардан, экигиз ауушдургъансыз орунларыгъызны бир-биригиз бла. Юйде да ол башчыды. Сен а бюгюнлюкде эр киши маталласа. Эр кишилигинг бир да кючлю асхайды, къарнашым. Бир да кючлю асхайды, къарнашым, сени эр кишилигинг. Эмда эр киши асхаса, айтсабыз да, сау юйдеги асхайды. Динде биз барыбыз да алай ангылайбыз да, анасы ауушса, адам ёксюз болады дейбиз да. Динде ата ауушса, болады сабий ёксюз. Ата ауушса, болады сабий ёксюз. Эм уллу кереклиси сабийге атады. Къаллай ата? Эр киши маталлы тюл, эр киши ата. Эр киши ата. Бизге юлгю Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам юйретген этген бизге къалай къараргъа, къалай ёсдюрюрге сабийлерибизни. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан этгенди: «Сабийлеригизге 7 джыл болса, юйретигиз алагъа намазны», — деген. 17 джыл тюл, 47 джыл тюл, 7 джыл. 10 джылы толса, къакъгъан этигиз деген. Къакъгъан этигиз деген. Сора алимле айтхандыла, сабийни вообще не тюрлю да къагъаргъа иги тюлдю, ашхы тюлдю 10 джылы толгъунчусуна дери, дейди. Бир мадар табып, ариу халда юйретип, ангылатып, билдирип, но къол джетдирмезге керекди. 10 джыл толса, намазына джарсыуу болса, толтурмаса, къагъыгъыз деген. Тюйген тюл, кюлтюм салып, ачытып, инджитип тюл, динден кери бургъан тюл, къакъгъан этип, анга наказание болургъа керекди. Анга соруу болургъа керекди. Ол сабий ангыларгъа керекди намазны хакъын, багъасын. Сахабала Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламыбызны тёгерегине джыйылгъан бу умметни эм ашхы адамлары, Аллахны разылыгъы алагъа болсун, сабийлерине ораза тутдура эдиле, дейди, ууакъ заманчыкъда, дейди. Кюн ортадан ингир болуп, ала ач болуп джыласала, дейди, ала оюнчакъчыкъла этип, сабийлерин булджута эдиле, дейди. Ачлыкъларын унутуп, оразаларын тутар ючюн, дейди. А бизде 18 джыл болгъан мазаллы киши джатып, не намазгъа тургъаны джокъду, не ораза тутханы джокъду. Бу сабийди, бу гитчеди, бу къарыусузчукъду. А къачан? Къачандан башларыкъды ол? Къарачайлы айтханды, чыбыкълыгъында бюгюлмеген къазыкълыгъында бюгюллюк тюлдю дегенди да, къарачайны сёзюдю ол. Къарнашларым, ётдюрмегиз заманны. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламны тётясы болгъан Сафия. Ол кимни анасы болгъанды? Зубейрни анасы болгъан. Зубейр ибн Аууамны, радыяллаху анху. Ислам динни эр кишилерини бирини анасы ол болгъанды. Ол эркелетирге къоймай эди, дейди, эркеленирге къоймай эди, дейди, сабийин. Ол сабийни ойнагъаны не ат эди? Атха минген, садакъ этген, стрелала этген, садакъдан атхан, ол эди, дейди, ол сабийни оюну. Ай, эр кишини эр кишилигин бегитген, эр кишини эр кишилигин кётюрген затла болмасала, башха оюну джокъ эди, дейди. Атасыны джаны мунга айып эте элле, бедиш эте элле, дейди. Эй, Сафия, бу сабийге ёксюз, ёге анача нек этесе десе, дейди. Бу эр киши болургъа керекди. Джууабы алай эди. Эр киши болгъанды ол эр киши. Зубейр ибн Аууам джерни башына айтылгъан эр киши болгъанды. Не джаны бла да эр киши болгъан. Ол юйдегиленнгенди кимге? Асма бинт Абу Бакргъа. Бир да ревнивый эр киши болгъанды. Бир да ревнивый эр киши болгъанды. Асма бинт Абу Бакр, бу умметни эм ашхы адамыны къызы, Зубейрни атына финик бачхалада айланып, финикни сюеклерин джыйып, алып келип, тартып, атына аш этип, алай ашатып тургъанды. Мен алай этерге борч тюлме, мен обязанный тюлме аны атасына къараргъа, аны анасына къараргъа, аны атына, эшегине къараргъа, тем более мен обязанный тюлме деген сёзню билмегенмиди ол? Неда Абу Бакрдан билим джетмегенмиди анга? Не файгъамбаргъа барып сорургъа билмегенмиди ол тиширыу? Не? Не болгъанды? Нек этгенди ол тиширыу алай? Хар ким кесине тартмагъанды. Хар ким кесине тартмагъанды. Хар ким хакъымы берейим, мени хакъым, аны хакъы менде къалмасын дегендик алас болгъанды. А бюгюнлюкде не этелле? Меннге алай къараргъа керекди, меннге аны ашатыргъа керекди, меннге муну ичирге керекди деп, миллет только кесиникин излейбиз. Ол эки джигит адамдан, ол эки джигит адамдан Абдулла ибн Зубайр туугъан. Абдулла ибн Зубайр туугъан. Аллаху аълам, бир джерде тюртюлгеним алай болгъанды. Зубайр ибн Аууам Абдулла ибн Зубайрны къазауатха алып баргъан бола эди, дейди. Атны аллына алып, джюгенин анга берип, кеси эки къама бла къазауат эте эди, дейди. Эр кишиледен эр кишиле туугъанла. Хаджадж ибн Юсуфха къаршчы баргъан ол болгъан. Абдулла ибн Зубайр. Алай ёсдюргендиле ала эр кишилени. Алай ёсдюргендиле ала тиширыуланы, къарнашларым. А бюгюнлюкде бизде не эр кишилерибиз джокъду, не тиширыуларыбыз джокъду. Миллетибизни сыфатларгъа излеселе, сыфат берирге излеселе, не айталла? Наркоманла дейди. Вот да Кавказны миллетлерини ичинде чеченле алай, ингушла былай, ала алай, былай деп, хар миллетни бедишин айтхан сагъатда бизге не айталла? Наркоманла дейди. Аны джашчыгъыны джюреги тохтагъан, муну джашчыгъыны джюреги тохтагъан, 20 джылда, 25 джылда миллетибиз бошалып къалгъанла, джюрекле тохтап. А не затдан тохтайды муну джюреги? Аллаху аълам. Аллаху аълам. А неден башланнганды? Ол сабийни не тюрлю да межгитге байламагъандан, не тюрлю да Аллахын танытмагъандан, не тюрлю да харам-халалны ангылатмагъандан. Кеси атасы бла анасы кечелени джукъламай, мангылай къыйынлары бла ишлеп, дыгалас этип, машина керек эсе машина, ачха керек эсе ачха, бош заман керек эсе бош заман, бачха къазаргъа керек эсе узбеклени алып келеди, джукъ этерге керек эсе таджиклени алып келеди. А сени джашынг не заты бла игиди ол узбекли бла таджиклиден? Ол джатып телевизорге къарап, бош айланып, ол башха адам аны бачхасын нек къазаргъа керекди? Бош тургъандан эсе бош ишлеген ашхыды деп айтмагъанмыла бизни къартларыбыз? Айтхандыла. А биз нек этмейбиз ол затны? Сюйген затын къаллай бир сюйсе, аллай бир, не заман сюйсе, ол заманда тапхандан бузулгъанды бизни умметибиз, бизни миллетибиз. Сора чыгъа барып, анда муну къагъып кёрюп, чыгъа барып, мында муну джалап кёрюп, кече ким бла айланнганыны хапары джокъ, къайда къалгъаныны хапары джокъ. Андан болгъанды. Къаралмагъандан, джокъланмагъандан, изленмегенден баласы къайда болгъаны андан башланнганды. Хар ким эсигизге тюшюрюгюз, мени джылымдагъыла. Юйде атанг, къарт ананг, атанг орамда ким бла болса да кёрсе, бу кимни джашыды, бу кимни баласыды, кимледенди бу? Нек сорай элле? Балам, бу юзюгю къолай тюлдю. Алайды, былайды, быллай халилери барды, быллай немелери барды. Ма муну баласы бла айлан, муну атасы да ашхы эди, муну атасыны атасы да ашхы эди. Буланы юзюклери ашхыдыла, джёнгерлик да этерикдиле, болушлукъ да этерикдиле, бетинги да уялтырыкъ тюлдюле деп. Алай юрете элле бизге. Алай тюлмюдю? Алай, барыбыз да билебиз аны. А бусагъатда киши сормайды. Киши сормайды. Башхасы джокъду анга аны джашы ким бла айланнганын, ким джёнгери болгъанын аны. Амма Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «المرء على دين خليله», — деген. Адам тенгини дининдеди деген. Къарасын сизни биригиз динин кимден алгъан, халисин, адебин, намысын кимден алгъанын. Алайды, къарнашларым, уянайыкъ, сакъ болайыкъ. Бюгюнлюкде сакъ болсакъ, тамблабыз джарыкъ болур. Бюгюнлюкде эссизлик этсек, тамблабыз бир да къарангы, бир да ачыулу боллукъду. Алай а биз ол сагъатда не тюрлю да джукъ эталлыкъ тюлбюз. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيموا الصلاة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.